بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign, nou terminn, inshallah, tafsir de soura Al-Fil. Nou ti get zistwar ki ena, ki li rakonte, zistwar de Abraha avek so larme lelefan ki finn vinn pou kraz Kaaba e Allah subhanahu wa ta'ala finn anpes li. Alor, nou get bann ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, بسم الله الرحمن الرحيم، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم تر, eski to pa finn trouve? Donk, la, li pe adres li a Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ألم تر, eski to pa finn trouve, كيف, ki manier, فعل ربك, to Rab finn fer, ب, avek أصحاب الفيل, ashab, se pliriel de sahib, savedir konpagnon. Al-fil, se lelefan. Konpagnon lelefan. Savedir lezan de lelefan. Alor, ألم تر, eski to pa finn trouve? Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn trouve? Li pa ti ankor ne. Sa lane la, apre, li finn pran nesans, sallallahu alayhi wa sallam. Allah pe dimann li, eski to pa finn trouve? Donk, sa, ألم تر la, se علم اليقين. Savedir, eski to pa kone علم اليقين? Mo ti explike lot fwa la, ki vedir علم اليقين, kan nou ti get soura At-Takathur. Savedir, li ena enn konesans ki ena, ki enn sertitid, pena dout ladan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk li konn sa evennman la bien, bien sir, avek sertitid. Si li, li pa pou kone, kisannla pou kone? Ki manier li kone? Li pa finn la, li pa finn trouve. Alor ki Allah pe dir li, eski to pa finn trouve? Alor, posibleman, ena علم الغيب ladan. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li konesans la. Posibleman, finn fer li trouve. Me nou get li dan pwennvi pirman literal, hein. Li finn vinn enn moman kot sa evennman la, li ankor, kouma nou dir, so-so dan latet dimoun. Li finn gagn konesans de sa, par exanp, kan li ankor tipti ouswa kan li ankor zenn. Mo pe get li dan enn fason normal, hein. Mo finn dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li konesans seki li finn donn li. Sa nou pena kestion lor la. Me nou get li dan enn pwennvi lozik. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma bann lezot dimoun finn aprann sa, parski fek arive sa, ena kelke zane de sela, finn arive. Donk, dimoun zot tou pe koz sa, finn transmet ver li متواترا. Mutawatir vedir boukou dimoun finn temwagne, zot raport a boukou dimoun, boukou dimoun, boukou dimoun, kot li pena posibilite enn mansonz. Donk, sa resi la, li la, hein, li fre dan latet dimoun. Alor, tou dimoun pe koz sa, tou dimoun pe rakont sa. Se enn gran, gran, gran evennman. Se enn telman gran evennman ki Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont sa dan so liv. Donk, sa kestion la, ألم تر, li la, nou gete pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me li osi pou tou bann dimoun. Li osi pou nou. Eski zot pa finn trouve ki manier zot Rab finn fer avek konpagnon lelefan? Alor, nou fer referans la a grander sa larme la, kouma mo'nn explike dernie fwa. Grander sa larme la, ki li reprezante, se enn lotorite, hein, enn lerwa avek enn larme ki pena zis seval, pena zis samo, ena lelefan ladan. Pena personn pou aret zot, bann dimoun dan Makka, pena okenn posibilite aret zot militerman, hein, lozikman. Ki zot dir? Zot dir non, Abdul Muttalib, kouma nou'nn explike, hein, dan Sira Ibn Hisham, nou lir. Li dir, mwa, mo vinn zis rod mo bann samel ki to finn pran, sa Allah so lakaz limem li pou prezerv li. E Allah finn montre nou dan ki fason li prezerv li. Donk, leson, gran leson ki nou tire ladan, se ki enn dimoun ouswa enn group dimoun, li kapav, ki kantite li gran, ki kantite pouvwar, posibilite li ena. Selman si Allah pa avek li, li pa kapav fer nanye. Kapav li pou fer enpe dega. Kapav li pou fer boukou dega. Nou trouve bann ki gran, bann ki ena pwisans, ki kantite krim, ki kantite masak zot finn fer. Li form parti dan Allah so plan sa. Allah finn fer tes avek boukou dimoun. Nou get bann diferan lager ki nou kone resaman. Finn ena de ger mondial ki zot inn invante pou detrir Leta Islamik. Deziem la, nou kone finn invante pou kre Leta Izrael. Finn ena avan, pandan lakolonizasion, ki kantite masak zot inn fer, zot inn touy dimoun par milion. Me sa pa vedir ki se zot ki pli for, Allah ki pli for. Azordi osi parey, nou pou trouve bann ki swadizan for pe fer dominer, hein, pe fer bann masak. Me Allah subhanahu wa ta'ala, nou kone kot li ete. Donk, Seki inportan ladan, seki fode Allah li avek ou. Nou get Faraon ki'nn fer, ki kantite. Li, li ti telman for ki li ti pe deklar limem Bondie. Li ti pe dir, "Ana rabbukumul a'la, momem zot Rab ki pli ot." Me ki'nn ariv li apre? Hein, li finn nwaye, li avek so larme, dan limiliasion. E ziska zordi, hein, so lekor ankor lamem, Allah inn gard so lekor lamem pou montre dimoun lexanp. Gete, get sa dimoun la ki kantite swadizan ot, for li ti ete, get kouma li ete. Sa gran leson ki nou tire ladan. Lafors, se ou zis bizin avek Allah, ou asire ki Allah li avek ou. Donk, Ashabul Fil, se le konpagnon de lelefan, bann dimoun lelefan. Al-Fil, isi, inn met li o singilie. Ti ena plizier lelefan. Ena mansionn bann diferan sif. Me inn met li o singilie parski ena enn lelefan an partikilie ki pe fer referans. Se pli gran dan tou bann lelefan, limem ti pe lead, enn lelefan ki ti apel Mahmoud. E li, li ti obeir lord Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn arete. Kan dir li al divan, dan direksion Kaaba pou kraz li, li arete, li pa bizin pous, li azenou an plas. Me kan dir li mars dan bann lezot direksion, li galoupe. Alor, li pa finn rod bouz de lavan. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil, eski to Rab pa finn fer zot kayd? Hein, kayd vedir enn konplo, enn riz, kouma nou tande dan soura At-Tariq, innahum yakiduna kayda. Zot, zot pe konplote, zot pe fer bann plan, bann riz, bann konplo. Allah dir, wa akidu kayda. E mwa osi mo pe fer konplo. Donk zot, zot fer plan, Allah osi fer plan, me Allah so plan meyer. Wa makaru wa makara Allah, wallahu khayrul makirin. Alor, alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Eski Allah pa finn fer zot kayd, zot riz, zot konplo dan tadlil? Tadlil vedir failure, an vin. Eski pa finn fer zot konplo vinn an vin? Hein, dan enn fason ki nou'nn explike. Ki manier? Wa arsala alayhim tayran ababil. Nou trouve ki finalman bann zanimo mem finn fer travay la. Isi nou trouv lelefan ki'nn refiz pou bouze. Apre Allah finn avoy tayr, zwazo. Arsala alayhim, finn avoy lor zot, tayran, enn zwazo, ababil. Ababil, ena boukou dimoun tradwir li par, kouma dir, zwazo la, so nom sa. Kouma dir, ena enn lespes zwazo ki apel ababil. Kouma isi, nou ena mwano, nou ena konde, nou ena serin. Li pa exakteman koumsa. Se pa nom sa zwazo la. Pa kone, kapav enn zour, si nou trouv zwazo la, nou kapav apel li ababil. Me selman dan Koran, so meaning, dapre explikasion de bann oulama, bann mufassiroun, se pa zwazo la so nom sa. Ababil, se enn nom, si zot le, enn adjektif pou montre ki sa bann zwazo la, zot finn vinn par bann group, par bann vole, kouma nou dir. Zot vinn group par group. E enn group la, ena boukou zwazo, li vini koumsa. Apre, enn lot group vini. Donk, ena diferan fason bann oulama inn explik sa. Savedir zot inn vinn dan enn fason ki pa'nn trouve avan. Ababil, ena dir se enn pliriel, wi, zot tou dir se enn pliriel, me zot inn diverze lor ki so singilie. Ena dir ibbil, ena dir ibbala, ena dir ibbul. Donk, me seki nou konpran, so meaning, se ababil, ababil, se bann zwazo la finn vinn dan bann diferan group. Alor, tarmihim bihijaratin min sijjil. Finn avoy lor zot hijara. Hijara vedir enn tipti ros, enn ros, enn pier, enn kayou. Min sijjil. Sijjil, se larzil ki inn pran, inn konprese, apre inn kwi. Donk, lerla li vinn bien solid. Alor, se bann ti ros larzil. Ki grander li ti ete? Bann oulama dir nou, li ti pli gran ki enn lagrin lanti, me anmemtan, li pli tipti ki enn pwa sis. Pwa sis, se enn ki nou apel gram. Dan Moris, nou konn li, kan nou bwi li, nou apel li gram. Donk, li pli gro ki enn lagrin lanti, li pli tipti ki enn gram. Lagrin, gram. Alor, sa grander la, sak zwazo finn ena trwa avek li. Enn dan labek, avek enn dan lipie lapat drwat, enn dan lapat gos. Kan finn vini, donk, finn avoy sa lor sa bann kuffar la. Ena sertin oulama mansione ki sa bann ros la, kouma dir, so target, sakenn ti ena so nom ki marke lor la. Sak ros ena so target, tel dimoun, tel dimoun, ena dimoun la so nom lor la, e li ale, li atenn li. Donk, kan ros la pe tonbe, pena ki pe tom akote, pe rate, non, pe al direk lor sa dimoun la e pe detrir dimoun la. Ki manier detrir li? Tarmihim bihijaratin min sijjil, faja'alahum ka'asfin ma'kul, e finn fer zot vinn kouma, asf vedir enn lapay. Asf vedir enn lapay, ma'kul vedir seki finn et manze, enn lapay ki'nn manze. Savedir, dan bann sanm, ou trouve ena bann lapay ki bann zanimo manze. Tou kalite zanimo vini, manz li, apre li pas dan zot, kouma sertin bann oulama kontign explike, zot manz li, apre zot defek li. Donk, sa, koumsa ki'nn fer zot vini. Zot ti for, bann solda ki bien arme, arme ziska dan, pe vini pou kraz Kaaba. Finalman, enn ti zwazo finn pase, ala ki manier zot vini. Hein, kouma dir, enn lapay ki zanimo inn manze, apre ki'nn zet li la, ki'nn ale. Donk, pena nanye. E nou pou trouve ki seki inn pase, li extraordiner, li pa enn zafer normal, li pa kouma dir, enn gro ros finn tom lor enn dimoun, finn kraz li, non, enn ti, ti ros finn vini, e li'nn fer otan destriksion. Si enn ti ros, ki enn tigit pli gro ki lagrin lanti, tom lor enn dimoun, ouswa mem si avoy li for, si met li dan enn fizi, par exanp, avoy li a enn vites ki enn bal sorti, ki li pou fer? Li pou fer trou dan lekor dimoun la. Me se pa sa ki'nn fer lor bann dimoun ki finn vinn kraz Kaaba. Se enn lot kalite destriksion ki inn detrir zot, inn imilie zot e inn redwir zot a, kouma dir, bann lapay ki zanimo finn manze. Abraha, nou trouve ki'nn ariv li. Li, li finn gagn kout sa, li pa finn mor la, li. So bann ledwa finn koumans tonbe enn par enn, so bann bout bout laser finn sorti dan so lekor enn par enn. Bann la inn resi pran li, inn retourn dan kot li sorti laba, Sanaa. Laba ki li finn mor. E bann oulama dir nou ki pa tou dimoun ki finn gagn sa, ki finn mor la. Zot tou finn atin, me pa tou ki finn mor la. Ena finn retourne, ki fer pou al rakont zistwar la, la zot inn al mor laba. Kouma dir, pou pran leson, sa leson ki bann la inn gagne isi la, al donn sa bann la osi leson laba. Fer tou dimoun kone ki finn pase kan zot finn desid pou vinn kraz Kaaba. Alor, ena sertin bann riwayat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa kan li ti pe al ver Hudaybiya, so chamel ariv enn plas, chamel la ti pe bloke, li pa ti pe rod kontigne. Enn plas apel Al-Qaswa. Lala Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki finn anpes li, selwi ki finn blok li la, se limem ki finn blok Al-Fil. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li arete la. Allah mem subhanahu wa ta'ala ki finn fer Al-Fil, Mahmoud, arete la. Li pli long ki sa resi la, mo pe abrez li. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo fer serman lor selwi ki mo lavi dan so lame, لا يسألوني اليوم خطة يعظمون فيها حرمات الله إلا أجبتهم إليها. Li dir, mo fer serman lor Allah, ninport ki zafer ki zot pou dimann mwa, dan lekel zot pou fer, zot pou donn valer Allah so bann hurumat, bann kiksoz ki ena valer, ki sakre, alor mo pou reponn a lapel. La, ki li pe al fer? Li pe al fer trete Hudaybiya. ثم زجرها فقامت, lerla li finn donn lord sa samo la, lerla samo la finn leve, finn kontigne, finn ale. Ena lot riwayat ankor dan zour de Fathu Makka, laviktwar lor Makka, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe rantre viktorie, li dir, إن الله حبس عن مكة الفيل. Allah subhanahu wa ta'ala finn anpes sa lelefan la vinn lor Makka, vinn lor Kaaba pou kraz li. وسلط عليها رسوله والمؤمنين. E lerla, azordi, donk sa li fer referans a Amul Fil, donk, sous-entendu, azordi, li finn fer so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, ek bann ki ena iman, gagn pouvwar, gagn kontrol lor Makka. وإنه قد عادت حرمتهم إليهم كحرمتها بالأمس. Alor, li finn retourn Makka so sakralite, hein, so karakter sakre, hurma, li finn retourn sa parey kouma li ti ete avan. Ala, parski bann kuffar, bann mushrikin ki finn fer, zot inn amenn boukou shirk, fer zot bann idol, tousala ladan. ألا فيبلغ الشاهد الغائب. Alor, ki selwi ki prezan isi, li pas sa mesaz la a bann ki absan. Alor, nou get enn kou ki bann leson, boukou bann leson ena, nou get kelke-zin bann leson ki ena ladan, se ki, kouma nou trouve, ألم تر, sa li pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, anmemtan, li pe dir nou, ألم تر. E bann kuffar dan Makka pe dir zot, eski zot pa trouve, savedir, get sa profet la inn vini, li finn amenn sa mesaz la, eski zot pa trouve ki finn arive? Zot ti la, e parmi bann mushrikin dan Makka, parmi bann dimoun ki ti dan Makka, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti amenn so mesaz, zot ti prezan dan sa evennman. Ena boukou ki ti prezan. Ena sertin ki ti prezan. Mem si li pa ti prezan, so paran ti prezan. Zot konn sa evennman la bien. Alor, eski zot pa amenn iman? Alor sa, lot leson, se ki se enn evennman ki vinn donn valer, kouma dir, kouma enn prezaz pou laveni de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ena sertin finn apel li enn modiza, met li parmi bann modiza de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma dir, akoz so veni ki'nn fer sa. Anmemtan, ladan finn montre, Allah finn montre grander Kaaba, get ki li finn fer pou prezerv Kaaba, Allah so plan sa. Anmemtan, li finn montre ki kantite sa bann kafir la, zot ba, get ki manier finn imilie zot, finn detrir zot. Anmemtan, li montre grander de selwi ki pe vini sa lane la, sallallahu alayhi wa sallam. Ena bann modizat ki'nn fer mem avan ki li gagn revelasion. Par exanp, kan li ti pe marse, mem dan tipti dan zenn, ti ena enn niaz lao li. Ti ena boukou bann modizat ki ti fer. Pandan so nesans mem, komie modizat finn ena. Donk, mem avan so nesans, finn ena bann modizat, enn parmi ladan. Sertin bann oulama, zot kalifie li kouma bann modizat de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pou montre so grander. Enn kestion pe poze aster, sa bann dimoun ki finn vinn kraz Kaaba la, se bann kretien sa, Abraha avek so bann dimoun. Kanmem ki manier zot bann kretien, zot enn tipe pli pros avek Lislam ki bann moushrik, bann dimoun ki ti otour Kaaba sa lepok la, se te bann moushrik. Moushrik ki ti fer? Li ti pran idol, li ti met dan Kaaba. Ti ena pa mwins ki 360 idol dan Kaaba. Alor, ki manier Allah, li finn pran par bann moushrikin kont bann kretien? Alor, se pa zis bann moushrikin sa. Ena Rasoul, sa, so dada ladan. Ti ena bann dimoun ti mouwahidoun, ti hunafa ladan. Pa ti ena zis moushrik ladan. Apre, Kaaba, se pa baz shirk sa. Dimoun ki'nn met idol ladan, me se enn kiksoz ki reprezant tawhid. Apre, ena enn lot hikma ki bann oulama dir nou, se ki kan bann Abraha avek so larme ti pe vini pou esey kraz Kaaba, zot ti pe vinn fer ditor bann dimoun. Bon, biensir, hurumatillah, enn kiksoz ki sakre, me anmemtan, zot ti pe vinn fer ditor pou vinn kraz kiksoz, zot ti pe fer ditor dimoun. Alor ki bann dimoun, sertin bann dimoun ki ti pe fer shirk, zot ti pe fer ditor, bon, nou pa kapav fer ditor a Allah, nou pe dir, lemal ki zot inn fer, se Allah subhanahu wa ta'ala. Personn pa pou kapav fer Allah dimal ditor, se a zot mem ki zot inn fer ditor. Alor, bann oulama dir nou ki Allah finn anpes, savedir, Allah, li pli pa kontan kan ou fer ditor dimoun. Alor, akoz sa, li finn anpes sa. Ena plizier ankor bann hikmat ki bann oulama done. Ou kone ena, aster la, ena tou kalite dimoun ki vini. Ena sertin finn vinn dir ki se te pa Abraha sa. Se te pa Abraha, se te enn lot sa. Parski Abraha, li pa kapav enn kretien, kouma dir, ki manier Allah li pou pran par bann moushrikin kont bann kretien. Alor, bann oulama finn explik sa. Apre, se enn resi ki'nn vini mutawatiran, tou dimoun kone. Boukou dimoun finn temwagne, finn transmet a boukou dimoun, a boukou dimoun. Donk, tou sa bann oulama ki ekrir sira la, zot pa kapav vinn fer erer, hein, konpare avek de, trwa bann panser azordi dan nou zour, dan nou bann zour. Alor, nou bizin get bien. Donk, dernie leson ki nou tire ladan, se pa dernie, me dernie pwin nou gete, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa evennman la, nou trouve bann Quraysh finn gagn boukou valer. Parski se Abdul Muttalib avek so tribi, bann Quraysh ki finn dibout. Zot inn al kot Kaaba, zot finn fer dwa. Bann Quraysh, parmi tou bann Arab, finn gagn valer parski dimoun kone, e, sa bann la, Allah avek zot sa. Allah avek zot, get Allah ki fer akoz zot. Donk, Quraysh finn gagn valer, la ki nou trouve, Quraysh ki ete sa? Se tribi dan lekel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini. Donk, atraver sa, kouma dir, pe prepar laveni de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Inn donn Quraysh valer, e pa zis Quraysh, Banu Hashim, zanfan de Hashim, Abdul Muttalib, limem li finn dibout, donk finn donn li osi valer, Hashim valer, finn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so bann granparan valer, parski ladan mem, dan sa ligne la mem, li pe vini, sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion, nou dir ki Allah subhanahu wa ta'ala toultan res avek nou, li pa fer nou emerveye par bann dimoun ki ena sipozeman pouvwar, grander, me toultan nou azir e nou pans enn fason ki Allah subhanahu wa ta'ala avek nou, e nou donn valer bann kiksoz ki ena valer, ki Allah subhanahu wa ta'ala iliminn nou leker, nou lespri, nou konpreansion avek bann limier, bann zistwar ki li finn amene dan Koran, e sa fer nou raprose avek li. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.